quand quelqu'un laisse la porte ouverte. Si tu sais qu'il n'y viendra plus jamais, laisse encore la porte grande ouverte. Puis détruis cette maison, pierre par pierre. Autour de cette porte, toujours laissée ouverte, et peut-être viendra-t-il un jour, par l'intérieur de cette nouvelle maison sans mur, et sortira-t-il par la porte, toujours laissée ouverte, sans que personne ne l'ait vu entrer. Entendre. Le ciel palpite comme un arrachement qui se ramasse. Le ventre d'une couleur. Un bruit d'école et de grave. La fin furieuse du ciel derrière le soleil. Quelqu'un porte une ceinture de houille et enfonce calmement ses cuisses dans une morte. Un bruissement entre nous. Une fenêtre qui se vide. Là-haut, il est cheval de neige. Enfant archéologue d'un utérus muet. Solitaire de lumière. Voleur d'eau provisoire. Avec un filet de silence. Pêché des mémoires de noyer. Une poitrine de terre mallette de ses vases. De son lait vert. C'est la nuit encore. Je palpite entre ses reins de gravier pur et de horde où je glisse mon âge, m'arrache d'eau, ma vivante. Sur mon sommeil, une araignée tribunal passe ses lacets. Je la vois rejoindre le ver éternel où les yeux de mes compagnons coagulent. Fleur d'hémorragie, éclaboussante à la nuque du taureau-doc. Une tache de vin me donne à boire. Et la guitare de Vicente, la pure, la vierge des insultes, fait pousser des cordes sous la terre où s'attachent nos mains. Je suis un arbre, dit-il, et je fleuris sous les pierres. Une crue d'hommes sous la ville, demeurant certes, à chaque platane, un homme attend sous les écorces, tel un fer vif, fondre son éclat dans un lingot sculpté. Quand la parole déborde, j'ai mal à toutes les mains, extrêmes. À l'intervalle, j'appelle un cheval pour ne pas mourir. Un tambour vertical. Un enfant pour vivre avec du raisin, du ciel et du vin. Je me dépose alors, heureux dans le cœur rouge de la mort, où tourne un poème, un minerai d'amour. Donne-moi ton sable, vite,
nos matières vives, battues, encore battues, au kilomètre de sang, nous mesurons la ville qui écarte ses ponts, ville rouge des fers à blanc, sous les marteaux de briques, les horloges dans les tympans, et les lunes à l'intérieur des fous, le ventre sous le ventre des maisons, autant dans le couloir de notre mère. Mère, dit la ville, au centre nous brouillons, entourant les puits clos. Et Tristan, violette nocturne, Cyprienne, des saintes essences et des violences. Sept poètes se lèvent, sept poètes marchent avec des lanternes et les cercles de leur visage d'eau pure s'embrassent sur les champs et jettent le vionnier, l'églantier, le souci pour la Vierge. Un coup vers le fleuve. Où est le corps? Et l'eau pleine lave l'air, étale son silence puissant. Un ne crie pas. Les quais le hissent jusqu'au ciel. Dans le cercle de l'eau, l'amour pousse un triangle de lèvres. Et l'espagnol, le vieux du fleuve, claque ses langues d'immigrés. Mon fleuve bruisse un chant de mort, de chênes et de chattes. Et l'eau sainte, l'eau de l'or, l'eau clouée d'air par les cascades, au pont suspendu, dentier du vent, un papillon s'accroche à la nuque électrique de la ville. Autant, cheval et chacal de crime, l'autant souffle ses poumons rouillés de bêtes mortes. Effet poule, effet maîtresse dans les briques. L'autant, cheval, dans le grand couloir de la ville. Sur une de ces berges, un enfant saute à cloche-pied sur un trottoir. Entend le ciel palpite comme un arrachement qui se ramasse. Le ventre d'une couleur, un bruit de globes et d'écailles. La faim furieuse du ciel derrière le soleil. Mon fils, de l'arbre et de l'eau, du ciel et de l'eau, des pierres qui éclatent sous les pics et de l'eau. Mon fils, des ciels provisoires. J'ai donné un nom à mon fleuve, dans ce pays de halage, de haut feu, de haute mort. Et la nuit, feuille d'églantine, intolérable, ulcère à nu, porte mon nom et ouvre la ville pure. Je hisse une charogne de chats et de chiens sur sa tour droite. Et des poèmes d'attentat mastiqués à des bouteilles de butane s'emplissent de fumée qui gonfle le futur comme une outre funéraire. Dans ma main droite encore, les poings américains de la nuit que je traîne appellent. Et Rink et Ceylan s'enferment dans des garages où l'on maquille des voitures pour le prochain hold-up, la prochaine robe, le prochain feu, mon prochain, mon frère de colonne. Je prends la nuit comme un cierge d'église et je disjoins la solitude qui parle de s'étendre.
pesanteur, aucun miel, aucune hanche dans le brouillard femelle. Moi, ciseaux, les draps du fleuve, parler avec des noms de pierre, de merde, de soie et de chiffres. Et je retiens mon fleuve vert et le peuple de rêve et de fêtes de berge. Derrière les portes qui écoutent, le verrou tiré sur le vent, une serrure béante coule. Hier, dans le soir, Benjamin, un pétunia brûlé entre les lèvres, une pluie d'ongles soudain sur la ville lourde. Il y a sûrement quelqu'un qui entend mes portes qui s'ouvrent. Je sors de moi comme l'heure du matin qui donne naissance au soleil noir sur la table simple, entre les taches de café, le pain et les terres. Je voudrais vivre, ô mon amour, avec nos 4 points et non de langue. Et me voici et te voici si grande parmi les arbres. Et je prononce ton nom 4 fois, puis 3 fois, nos yeux fondus dans le gel liquide d'un cri jumeau, ta bouche est sur mon ventre, et je bande sous ta langue d'alcool. Les voitures de la mort partent et arrivent, bruit de feu et de veines sourdes, bruit de femmes, l'air se parle de bagues d'herbe, de bracelets d'eau, et le vent repose. Un homme doute, tient une boule de ronce. Il se hâte vers un entrepôt immigré, une casse du silence. C'est le poète des alertes. Il a des doigts d'hameçon pour le rêve. Il mêle ses cheveux aux barbelés végétaux. Et son œil explore l'épine. Depuis l'église, le coq de cuivre lance son chant de direction et l'homme doute s'agenouille devant la femme de terre insultée qui brûle ses fleurs au fleuve. M'a tué, la bouche ouverte. Il fait tard. Les catadioptres des joints de marijuana s'allument dans les rues bleues. Le silence se dessaisit lentement. Certains guerriers du regard surgissent dans l'avance. Le ciel se traîne et le soleil, dernière huile en feu, au centre d'une bouteille, s'éteint. Un oiseau s'attarde encore sur un œil. Je chante. Je m'appelle. Seuls répondent les cigarettes froides, réchauffées à coups de briquet. Et chacun a sa fumée au-dessus de sa tête, qui ne se mélange pas aux autres. La nuit réveille ses licornes, ses mouches d'or, ses octons. Un triangle s'écarte et donne passage au grand chien. La nuit est comme un grade de vengeance. Je t'aime à me faire mal. J'ai respiré. Je respire la fumée de ta photo que j'ai brûlée dans l'évier. La saveur du plastique m'a donné un spasme. Je garde son odeur. Elle me garde dans toi. La nuit, à toi, qui va me prendre? Je descends une croix interne. Un aveugle serrant un ami, un chien d'alarme. Le soleil dresse une potence de 7000 soleils. Une autre fois, jeter ma bouche dans la terre, le ciel s'immobilise. Des hommes s'avancent lentement et me recouvrent chacun d'une poignée de cerises violentes. Je me greffe peu à peu à une glaise neuve. Entends
Le ciel palpite comme un arrachement qui se ramasse. Le ventre d'une couleur, un bruit de globes et d'écailles. La fin furieuse du ciel derrière le soleil. Après, ce fut un désert de cailloux. Je l'ai pu prendre comme un couteau très vite et j'ai sculpté le futur des visages. Il y avait une femme. Eux seuls ont permis que je pénètre l'espace de leur chambre. J'ai marché. Il est difficile de fouler l'horizon qui sépare ces berges. Puis j'ai vu l'orange d'une lame et une nuit différente saignait un peu de sa couleur. Je me suis mis à errer sur l'étendue intérieure. Entre les verbes, une roue de grès pur. Elle était comme initiée de lumière. J'en ai fait le tour, jusqu'à ce qu'un cercle profond la délimite. Elle semblait vouloir qu'on l'accélère dans une intensité de fer. Je suis passé outre. D'ailleurs, le cercle avait bougé et la pierre, légèrement excentrée, me devenait de plus en plus étrangère. Il ne me restait à présent qu'un soleil pâle à découvrir, ou une forme de fruit. C'est là que je regardais la main. D'abord j'ai cru qu'elle cherchait un chiffre perdu, puis sur l'autre latitude, elle désignait la femme, construite d'un sable posé par hasard. Elle était sur les limites du temps. Elle n'avait pas de visage. Simplement, elle allumait ce qui existait entre moi et un moment de l'éternité. Elle me tendit ses veines, mais je les refusais. Benjamin avait peut-être dormi. Cependant, j'étais toujours un peu plus à l'intérieur de soi-même. Le fleuve s'est immobilisé. Le soir m'a recouvert d'une poignée de cerises violentes. On applaudit Benjamin.